Minum susu ke Surabaya. Saya harap anda sehat selalu dan berbahagia. Baik semua, selamat pagi, selamat sejahtera, salam kasih sayang. Seperti biasa, bawang ditumis, sayurnya kangkung. Anda yang manis, so assalamualaikum. Baik bos, di video yang sebelumnya saya buat video tentang sesuatu hal yang sepele, yang remeh dekat Indonesia, tapi penting dan serius dekat Malaysia. Anda perlu tengok, anda perlu datang ke video saya yang sebelumnya sebab ramai yang buat. Lepas tu saya risau kalau anda tak tahu, anda tak faham, anda tak tahu yang sebenarnya lah. Yang sebenarnya kalau contohlah dekat Indonesia ni hal yang sepele, saya takut nanti ada yang kena hentam lah. Baik bos semua, terima kasih dah klik video ni. Terima kasih yang dah support, terima kasih yang dah subscribe. Yang belum subscribe boleh sedekah subscribe dulu. Terima kasih. Hari ni saya nak cerita tentang beberapa ayat yang dah biasa orang Indonesia sebut, tetapi mempunyai makna yang mempunyai erti yang tak elok, yang tak bagus, yang tak sepatutnya kita cakap. Dan selalunya yang keluar ayat macam ni selalunya orang marah lah. Jadi kalau ada orang Indonesia yang sebut ayat ini, yang sebut perkataan ini, tolong anda faham bukan bermakna orang Indonesia tersebut marah ke, atau mencarut ke, atau memang dia maksud saya biar anda tahulah yang sebenarnya. Ramai yang tahu, bukan saya nak tunjuk pandai, nak tunjuk baik. Apa yang baik ni kita share lah, apa yang baik kita cerita, kita bagi tahu. Dan saya rasa ramai orang Malaysia pun dah faham apa yang nak saya share ni sebenarnya. Baik, yang pertama, orang Indonesia ni mudahnya menyebut gampang. Ya, gampang dengan semua urusan, gampang dengan keperluan, gampang untuk membuat sesuatu, gampang. Macam kita janji dengan orang, lepas subuh kita jumpa ya. Gampang lah, sebab dia dah biasa bangun pagi. Kalau orang tak biasa bangun pagi akan sebut tengok nanti, janji dulu. Tetapi kalau orang dah biasa buat, merasa itu sesuatu yang mudah, akan menyebutnya gampang. Itu bersemua. Jadi kalau ada orang Indonesia yang sebut gampang ni bukan bermaksud mengharamkan kita. Saya pernah tanya dekat ke orang Malaysia, bos, sebenarnya maksud gampang ni apa? Dalam bahasa Malaysia, dalam bahasa Melayu, gampang ni memiliki erti macam anak haram. Jadi untuk sahabat-sahabat saya yang kerja dekat Malaysia, yang belajar ke, yang jalan-jalan ke, atau buat bisnes di Malaysia ke, jangan terus sebut gampang lah. Boleh ditukar dengan mudah. Gampang ni dalam bahasa Indonesia maksudnya ialah mudah. Tetapi kalau di Malaysia, gampang ni anak haram, atau anak pelacur ke apa. Saya bukan semasa saya tahu, tapi kalau sesuatu yang saya tak tahu, saya akan tanya. Dan kalau ada orang yang bagi nasihat, apa ni kamu gampang-gampang kan orang, gampang ni maksud dia lain, saya akan dengan hati yang terbuka untuk menerima apa yang orang nasihatkan. Jadi untuk sahabat-sahabat saya, jangan mudah untuk menyebut perkataan gampang, sebab di Malaysia mempunyai arti yang lain. Gampang maksudnya ialah anak haram. Baik, yang seterusnya, saya tak payah berlama-lama lagi. Yang seterusnya, orang Indonesia suka sebut pantat. Sebab pantat ni apa ya? Buntut. Kalau orang Indonesia sebut pantat, itu maksud dia ialah buntut. Tapi kalau orang Malaysia yang sebut buntut di Indonesia ni ialah ekor.
Dan di Indonesia ada sub ekor. Mungkin ada orang Malaysia yang jalan-jalan ke Indonesia pun kalau nak sub buntut kena sebut huruf R yang dekat belakang. Kalau dekat Malaysia yang selalunya sub eko. Sub eko kalau di Indonesia itu ialah nama orang. Jadi kalau anda nak sub buntut, pergi ke Indonesia nak sub buntut, yang menjual ialah nama dia Pak Eko, anda sebut sub eko 1. Ini dah jadi sesuatu yang melik. Tapi ini bukan sesuatu yang penting, yang yang membahayakan, yang berbahaya atau menyakitkan hati orang. Tapi ya kalau untuk pantat, biasa orang Indonesia yang sebut pantat dialah buntut yang untuk kita duduk ni lah. Jadi sebenarnya bukan sesuatu yang mencarut atau tetapi itulah perlu dan pentingnya kita berkawan. Kalau kita dekat Malaysia, kerja dekat Malaysia, kawan-kawan kita pun semua orang Indonesia, memang kita tak tahulah. Dan kadang-kadang sesama orang Indonesia yang bagi tahu dia pun akan eleh. Lepas tu dah biasa sebut gampang, dah biasa sebut pantat. Kadang-kadang ada jugalah orang yang jenis tak boleh menerima tak boleh menerima nasihat. Contoh yang paling simple lah, start motor, dia akan terus start isap pokok. Pun kadang-kadang ada jugalah saya dalam buat sebab saya pernah duduk di belakang dan rasa terganggu. Itulah bersebuah. Baik, yang seterusnya, perkataan butuh. Butuh ni dekat Indonesia biasa kita sebut memerlukan. Kalau anda tengok orang Indonesia sebut butuh, aku butuh kamu, bukan aku membutuhkan kamu. Bukan maksud dia aku membutuhkanmu ni, bukan aku kamu. Jadi kalau kadang-kadang kita berkawan dengan orang Indonesia, orang Malaysia berkawan dengan orang Indonesia, orang Indonesia berkawan dengan orang Malaysia, kadang-kadang ada satu perkataan yang sebenarnya boleh itulah. Jadi kalau untuk orang Indonesia yang dah duduk di Malaysia, bolehlah menukar dari perkataan butuh menjadi perlu. Dan di Malaysia butuh ni sesuatu yang macam itulah. Tetapi yang tak, maksudnya yang biasalah kalau kita kerja kontrak, lepas tu ada incas yang butuh lalu itu kadang-kadang kita pun tak rasa apa-apa sebab butuh. Dan tak, maksudnya butuh dalam bahasa kami ni ialah perlu. Inilah. Tetapi kalau dah tengok video ini, bolehlah untuk dijaga. Lepas tu jangan pula senang nak sebut gampang. Lepas tu pantat, butuh, dan satu lagi terakhir tentang ayat yang biasa kalau kita dah pakai telefon ke, pakai internet ke, dan selalunya orang Indonesia sebut connect. Connect dalam bahasa Indonesia ni biasa kita sebut sebagai koneksi. Maksud dia ialah koneksi. Dan di Indonesia sana jarang orang yang sebut direct dengan koneksi atau sebut dalam tak senang cakap lah, terus enggak connect. Maksud dia enggak nyambung, tidak menyambung. Contohlah kita nak sambungkan internet ke, isi data ke, nak join wifi ke, kadang-kadang tak bersambung lagi. Itu maksudnya enggak connect. Itulah. Untuk orang Indonesia jangan suka sebut connect. Boleh ditukar ke
koneksi. Dan untuk orang Malaysia yang kalau tengok lepas tu dengar orang Indonesia sebut connect ni maksud dia ialah koneksi, sambungan internet dan apa lagi. Itulah bos semua. Kalau ada orang Indonesia sebut macam ni, jangan terkejut. Dan saya tahulah, saya faham ramai orang Malaysia dah tahu, dah biasa. Mungkin dulu terkejut lah kalau orang Indonesia yang sebut gampang. Baik bos semua, terima kasih dah klik video ni. Terima kasih yang dah support. Terima kasih yang dah subscribe. Yang belum subscribe boleh sedekah subscribe dulu. Okay. Baik bos semua, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.